Nos a ripará ku na kaminda nos mester ayudo i nos a nos a kontratá un organisashon ku yama us, Organisashon para Ekselensia en Salud. Us ta e instansia na Colombia ku ta asistí nos hopi bia ku partinan logístiko, pa hasi afsprak, follow up, etsetera, etsetera, e kontakto di nos ku e hospitalnan por ke ta trata kuido. I banda di dje den tempo tambe nos a bai na kontratá RGC. RGC ta un kompania di auditoria. Por lo general hopi biaha un dje di prensa mes mi ta tende na diferente okashon e pregunta, si pero nos no ta wòrdu overcharge? Hopi biaha ta un dje kosa ku ta wòrdu tresí padilanti. Mi por garantisá boso i trankilisá bosnan ku e parti aki ta baho kontrol pasobra nos tin un un nos ta kontratando un kompania na Colombia ku tur faktura ku sali for di hospitalnan pa azv no ta yega azv sin pasa RGC. I nan RGC ta kontrolá si tur loke ta wòrdu fakturá tabatin aprobashon di azv. Nada den eksterior no por pasa sin aprobashon di azv. E ta kontrolá e tarifanan i e ta e ta asistí nos tambe den negosiashonnan pa indiká nos ku tarifanan ta tarifanan ku ta segun merkado na Colombia. Hopi importante, un partner hopi importante di nos den kompra di kuido na Colombia. RGC ta yuda nos ku parti ei. Awor akinan den e lisitashon akinan nos ta bai un stap mas leu, nan ta bai over tambe na yuda nos vigilá i monitoreá estadia di e pashèntnan na Colombia pa asina no mester keda dianan inesesario. Mi tin ku menshoná ku aña pasá di tur e fakturanan entregá dor di e hospitalnan kontratá pa nos, 3% AZV no a paga pasobra RGC a indiká na nos ku nan no ta kumpli ku e reglanan ku nos a establesé ku nos tin kontraktual ku nan. Por lo tanto 3% no a wòrdu paga. Pa duna boso un indikashon kon krítiko, kon kon e e fakturanan ta wòrdu skrutiná dor di un partido ku nos a kontratá pa hasi esaki. Hopi importante esei. Pues despues nos ta nos ta yega na 2019 ku a disidí ku ta bai pa un siguiente tendering, un siguiente proseso di lisitashon. Nos a siña di e promé proseso, nos a perkurá pa den e e e e lista di rekerimientonan a bin diferente aspektonan ku nos a bisa nos ke mira mehorashon den dje. Cual esei ta hopi importante cu un organisacion manera di nos chikito pero cu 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 por haci e trabou akinan ta mustra e e e e profesionalisacion cu nos a crece den e trabou akinan.